Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang, manang di dia pihamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Asiniroha ma di hamu doho dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabi jamita di partangyangan imana laus epistel di minggu seksagesima tanggal 27 Februari 2025. Sian buku pesalmen 37 ayat sada rodi ayat 10 sada. Dohot topik ni minggu makawolongi musuh mengasihi musuh. Hujahama dihita songonoma didok hatani Tuhata. Sai unang ma mohop ati-ate mida aka parjahati, jala unang mangiburu ho mida aka siulahon hajab kingon. Ay doras do nasida sabio songo duhut, jala marmalosan nasida songo tubur ni duhut. Sai marhapo satu jahuba maho jala ulahon na denggan. Ingatom ma tanui jala raduti haburjuon. Jala halomoho jahuba, jadi lehonon nama tuho pinangido ni roham. Pasahak madalam mutu jahuba jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Jadi paulupon nama hati goranmu songon hati uron, dohot hapi toromi songot tikos nyari. Pasobu majahuba jala ibana paimaima. Sai unang moho roham mida jolma namar dohar dalana, mida bawa siulahon gete-gete. O tapi rimas, jala tadikon mohop-mohop. Unang say hamohop poturoham, ay laho tu na jahat doi. Ay say na siap do sugut aka parjahati, alay say na tianon ni aka na makaposi jahuba do tanoi sugut. Tokinari dang disibe parjahati, jala ia ditikir hoi nganana dang bejupang. Alai sai natianon ni aka parlabohido sugut tanui jala hahilas sononna hinadia ni hadameon. Ima hatani Tuhata. Di hamu akadongan saha porsiaun molo taingot di parpungwa bodari ujung tahun di tanggal 31 Desember 2024 turpukodo nagabe jamita dihita satiki lapatanna dang liling do peturpukon gabi jamita dihita. Alai nakpesongoni denggado muse tarata-ratai asalam tumakas ta atusi dohot tahanguluhon hatani Tuhatai. Dungi muse dohot minggu manang topik na berbeda dunuai ngate turpukon. Alani tauji majo mangatusi turpukon hadumuanna tu topik ni minggu tai nama dok makaulongi musuh manang mengasihi musuh. Di topik ni minggui maka holongi musuh mengasihi musuh. Songo dia dututu na maka holongi musuh. Ayang go nabi no to ate musuh si pasidingo de. Musuh si pusau de bila peting dihabisi. Ay molodak songo ni dus doyan non say songon na mamiakon hutu diulu seperti meletakkan kutu di kepala. Gabiba di harhati. Isongonido musuh. Alai Tuhata Yesus do mengajari hita dakoladongan si haholongan. Musuh pe haholongan do. Bahkan si tangyakonon. Angguyan no ubagas petaida rupani diturpuk evangeliumi. Borhasiani mahita nuaing lahu mangatusi turpuk jamitaon jala totu sebahagia songon naung didok nakiningani nungapina adar di pertangyangan parpungwa borngin di tanggal 31 Desember 2024. Jadi pinomat adong mamanang napiga sikap na perlu tiopota maredupo nakamusui. Molo binaid dison pinomat pitu sikap na ikon tamiliki rupane maredupo nakamusui. Molo diturpuk jamitau didok sikap tu aka siula hajahaton dohot siula hajukingon. Na perjulu ikut takas dihita jala ikon suat di rohata
Unang mohop ati-ati mida aka parjahat. Jala unang mangiburu ho mida aka siulahon hajukingon. Jangan marah karena orang yang berbuat jahat dan jangan iri hati terhadap orang yang berbuat curang. Mohop ati-ati na ate. Jala mangiburu ibana. Hata mohop bui doitong marlapatan resah molo di hata Indonesia. Sian hata Inggris Fred. Jujur memang, olodo mohop roha mamerengak kasiulahon hajahato ni. Bahkan olodo sipata gabe nitugihut Tuhani asa mohop tong rohana mida siulah hajahato ni. Resah dui ba mamerek siulah hajahato ni. Mangiburu dui ba mamereng akasiulah hajukingo ni. Buasa, ada ngadil ni hilala. Dang adil na alahira na dumingkad do ni ida parnguluon na siya nakasula na dinggan. Nadingkad do niya niula so haru dia na dapo tate. Hape bayan akan najahat do diula. Hira na gumudang do na nyomona. Dungi jarang do ni ida ibana marsahit. Jadi pas songon eden ni dongani si bolisi mo botang-botangin na rupani. Aso hiya marsahiti. Hadi berek kamu si bolis marsahi, manakia hamu jumpa di rumah sakit rak merubah doh si bolis, datu kiaya te. Si bolis nak si botol listrik. Sepintas ni ida sayhira na holang do akasiula hajahato non sian hasusaan. Jadi molo jujur hita mamereng tersoni marupani. Hira na usonang dungulu na sian siula akan adinggani. Om marasada mabahit tubuh mohok ni roha dohot pangiburuan nak kininga. Jadi sahira na sumonang binereng nguluna usonang. Atong songo dia ma asa unak say mohop rohata jala mangiburu hita mangida aka parjahati. Tutuna parjulu taingok ma parsatokina do nguluni siula hajahaton. Jadi molo sepintas tabereng kayaknya mereka lebih baik, lebih sejahtera, lebih sehat dan punya kelebihan yang lain. Taingok ma parsatokina do nguluni siula hajahaton. Didok di ayat 2, ayat rasdo nasida sabio songo duhut, jala marmalosan nasida songo tubur ni duhut. Lapatan na dang liling nguluni akasiula hajukingon, dang liling hamoraun ni akasiula hajahaton dohot hajukingon ni. Jadi molo hiata ida duhut songoni mana sida hatop salpu. Adong tiki na tubu malos songo bunga-bungai rupani hatopi bana salpu. Jadi unak pola mohop rohanta, unak pola gabe mangiburu kita taingok ma parsato kina do ngoluni siula hajahaton. Na padua hon hohom mahita. Didok di perjamita 10 ayat 4b ay rohaha hohomon manudati godang dosa. Kesabaran mencegah kesalahan-kesalahan besar. Hohom bukan berarti dia mate. Hohom na nidok na disi sabar. Jadi sikap sabaron rikok doi taparna punahon mangotapi hamohopon dohot pangiburuot tuaka parjahati. Jadi asa unak say cemburu hita rupani unang resah pakilala ata bahasa berhita. Bana patuluhod didok say marhapo satu jahuba maho jala ulahon na denggan. Percayalah kepada Tuhan dan lakukanlah yang baik. Sikap na patuluhonon tardok alwalo ni pangiburon nakidwi. Daripada say mangiburu hita mamereng halak, tagonam mataulahon na denggan. Dang mariswang akan na denggan na taulay. Dusun na manuak kaudwi. Dang begitu tasua mamitor tatapo hasil nate. Olo do macay liling, asa dapot tita hasilna. Jadi suatu ngadong madok, dang ngadong labani na mangulan na denggan. Didok hata ni Tuhata di Galatia onom ayat siyai alay unang marnalo jahita mabahin na dinggan ay namanggotil do hita musediti kinay anggoso pargali hita nuay. Jalanunga takas didok di pesal menon holan hala akan marhapo satu jahuba do na berhak
manean manang mewarisi tanoon. Jadi sasitong nadanga dong inganan yak kasiula hajahaton di tanoon manang di Portibion. Na paupaton halomoho Jehovah. Jadi lehonon na matuho pinangido ni roham. Bergembiralah karena Tuhan, maka ia akan memberikan kepadamu apa yang diinginkan hatimu. Aha masih pangidomu siat Tuhani. Aha huroha di pangido roham. Pajojor ma. Dang nahurang gajak tangan ni Tuhani mamasu-masu hita. Mungkin hita do na soolo mangido. Laho majalo na tapangidui didok disi halomoho Jehovah. Isarani pin di ATM ima pinna halomoho Jehovah. Jadi mulo na yung mabuat hepek kita rupani siya bank ikon nataingo do pin na iyate. Aha do pin na. Jadi songonido hita mangido siya Tuhan ni taingot pin na halomoho Jehovah. Na palimaho didot pasaha madalam mutu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon. Serahkanlah hidupmu kepada Tuhan dan percayalah kepadanya dan ia akan bertindak. Halakna berserah bukanlah orang yang menyerah atau orang yang pasrah. Halakna marhaposan manangna berserah ima halakna porsea dituntunan ni nahina porseaan nai tutu tuhatayate. Isarani pilot paluas Tuhani na mengendalikan perdalananmu. Yesui songo supir paluas Tuhani na mengemudihon bis, bus, manang mobil, motor na tinupang mi. Unak pola dohoto maniup sitir nai. Unak pola dohoto madigirem nai. Unak pola dohoto maniup kopling nai. Paluas si pengemudi mengemudihon kendaraan na tinupang mi. Unak pola dohoto mangaremati. Taingok ma gajang dupe perdalanata. Alani paluas ma tuhatai na mengatur kecepatan na. Unak pola taajari tuhatai mengemudihon kemudinai, mengemudihon ngulutai. Pasahak madalam mutu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon. Na paunopon otapi rimas jala tadikon moho-moho. Berhentilah marah dan tinggalkanlah panas hati itu. Oma na mau liate, ay sipata suadong pe simurukan ngamuru kiba. Didok hatan itu hata di Efesus 4:26, ia terima samu unang mamardosa, unang masanga mate, matanyari somito rimas muna. Apabila kamu menjadi marah, janganlah kamu berbuat dosa, janganlah matahari terbenam sebelum padam amarahmu. Lapatan na, dang na diorai hita muruk mahita ditikina, muruk madinganan na ate. Muruk ko mamuruk. Holani didok unang berlarut-larut, muruk maditikina salinay. Arung dutulu tips, mamagohor rimasod didok, na perjulu mengalah, patahalu roham. Jadi, ay sipata na say bertahan do hita te. Au, say nita, gabi au, inna rupani. Baru na paduahon, bamangido maaf, minta maaf. Adak salah minta maaf ate. Bana patuluhod didok, hauli bahana, peluk. So ni do rupani didok, molonunga masih haolan, salpu namai, aka hamohopon, aka muruk ni rohai. Jalan apa pituhod didok, gabi mahita si parlabok ni roha yang memiliki kerendahan hati. Idu asa didok di Matius 5 ayat 5, jamita ni Yesus diduluki, mertua ma nalabok roha, ayat yanon nasida do tanoon. Akaima manang napiga sikap tak mararupo musutai, jala margugo mahita te, mangula hoca, asa tau halomuan nitu hatai tasaluhut na. Amin, martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami, say pasu-pasu may, paurato di bagasan rohanami be. Asa di parbuho katami, parbuena denggan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus, martangiak kami tuho. Amin.